Sobat semua, dalam beberapa waktu yang lalu, di Kabupaten Mukomuko, tepatnya di wilayah Kecamatan Teramang Jaya telah terjadi kematian beberapa ekor ternak kerbau seperti yang tampak pada video, dan juga ada banyak ternak kerbau yang sakit. Dari hasil investigasi dan pemeriksaan secara fisik yang dilakukan oleh gabungan petugas dari bidang peternakan dan kesehatan hewan Dinas Pertanian Mukomuko berkolaborasi dengan petugas di UPTD Puskeswan Penarik, didiagnosa sementara penyebab kematian dan sakitnya kerbau-kerbau masyarakat tersebut adalah akibat terserang penyakit ngorok atau Septicemia epizootica yang disingkat dengan SE. Selain mengirimkan sampel untuk diperiksa ke laboratorium, petugas telah melakukan beberapa tindakan, di antaranya upaya pengobatan, pemberian vitamin dan vaksinasi pada ternak sehat, edukasi kepada masyarakat dan himbauan kepada toke atau pengepul di Kabupaten Mukomuko agar tidak memasukkan, memindahkan ternak yang sakit ke wilayah Kabupaten Mukomuko yang masih bebas dari penyakit tersebut. Berikut ini sedikit ulasan mengenai penyakit SE atau ngorok. Sobat, penyakit Septicemia epizootica disingkat dengan SE atau Hemorrhagic Septicemia disingkat dengan HS adalah penyakit yang disebabkan oleh bakteri Pasteurella multocida, terutama serotipe B2 dan E2. Hewan yang rentan terhadap penyakit ini adalah sapi dan kerbau, terutama kerbau lebih rentan. Namun kadang-kadang menyerang juga pada kambing, domba, babi, dan unggas. Walau jarang sekali terjadi. Gejala klinis dari penyakit ini dapat dibagi menjadi 1. Bentuk akut atau septikemia, dengan ditandai oleh demam tinggi, depresi, lesu, nafsu makan hilang, kesulitan bernapas dan terdengar suara ngorok saat bernapas, pembengkakan atau edema di leher, dada, dan tenggorokan. Air liur menetes menandakan hipersalivasi, hidung beringus, cermin hidung kering akibat dari demam tinggi. Terjadi diare berdarah. Dan kematian bersifat mendadak. 1-3 hari pasca menampakkan tanda-tanda sakit. Ternak yang sakit biasanya diawali dengan keadaan yang lemas, lesu, kurang mau makan, berdiri dengan menunduk atau membungkuk. Biasanya ternak cenderung untuk berendam di kubangan atau sungai. 2. Bentuk subakut atau kronis dengan tanda-tanda, radang paru atau pneumonia, sendi bengkak atau artritis, kematian lebih lambat yaitu 3-5 hari pasca menampakkan tanda-tanda sakit. Penularan penyakit SE ini yaitu dengan cara sebagai berikut. 1. Kontak langsung dengan hewan terinfeksi. 2. Melalui air kubangan atau air minum yang terkontaminasi bakteri. 3. Luka terbuka atau membran mukos. 4. Vektor mekanis, lalat, peralatan peternakan, dan peternaknya itu sendiri, dengan berkunjung ke satu ternak dan ternak yang lain yang berpotensi membawa bibit penyakit dari ternak yang sakit ke ternak yang sehat saat berkunjung tersebut. 5. Stres akibat cuaca buruk, transportasi, kekurangan pakan yang memicu wabah. Tindakan pencegahan yang bisa dilakukan untuk mencegah terjangkit penyakit SE adalah sebagai berikut. 1. Vaksinasi pada ternak yang masih sehat. 2. Manajemen peternakan, yaitu dengan isolasi hewan sakit, sanitasi kandang dan peralatan, hindari kepadatan tinggi dan stres, kontrol vektor. 3. Karantina, pembatasan lalu lintas hewan dari daerah wabah, pengawasan ketat di pasar hewan. Pengobatan. Pengobatan penyakit SE dilakukan dengan pemberian obat sebagai berikut. 1. Antibiotik seperti ostetracicline, streptomycin, golongan fluoroquinolon atau jenis lainnya. 2. Terapi suportif seperti cairan elektrolit untuk dehidrasi, antiinflamasi untuk edema dan pemberian multivitamin. 3. Pemberian obat demam. Semua pengobatan ini harus dilakukan oleh dokter hewan atau petugas kesehatan hewan agar obat dan dosis yang diberikan bisa tepat sehingga lebih efektif dan efisien, juga menghindari risiko terjadinya resistensi pada hewan ternak tersebut. Selain obat dari dokter hewan, masyarakat peternak bisa menambah dengan obat-obatan herbal, misalnya pemberian madu, jahe, temulawak, bawang putih. Jangan dibiasakan peternak atau masyarakat yang bukan petugas melakukan pengobatan sendiri dengan obat-obatan yang disuntikan, ataupun obat kimia yang diminumkan, karena akan berpotensi dengan terjadinya pemberian obat yang tidak tepat dan tidak lengkap. Dosis yang tidak tepat dengan berat badan ternaknya serta efek yang sering terjadi adalah terjadinya resistensi atau kekebalan penyakit terhadap suatu jenis obat, dan juga terjadi residu saat ternak dikonsumsi. Jika Anda mencurigai hewan Anda terinfeksi SE, segera hubungi dokter hewan atau petugas kesehatan hewan terdekat untuk tindakan secepat mungkin. Sementara itu saja informasi yang dapat kami berikan. Jika ada hal yang perlu ditanyakan atau didiskusikan,
Silakan sobat menulis di kolom komentar, kita akan sharing pengalaman dan ilmu dengan santai dan santun. Semoga bisa bermanfaat. Terima kasih kepada yang sudah menonton, jangan lupa like, subscribe dan aktifkan tombol lonceng agar bisa mendapatkan informasi-informasi lainnya dari channel kami. Terima kasih sekali lagi atas dukungannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.